Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Dai ni October shata 12 ya laban shani re, Jinghpaw shata Gupshi ta rum 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, Wa shara byin ga tawn da ai, kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai matsun laika kaw na, hkungran dinghku a tsawra myit ngu ai lam hte seng nna, gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku de ai lam hta, dinghku masha ni a lam, ja chyum mungga hte lakap nna, ndai hte wa shadum sai rai timung, tsawra myit garai n lawm yang gaw, hkum tsup ai n ngu lu ai. Dinghku num yan la hte kashu kasha ni a lapran na, tsawra myit hpe e, gara hku n-gun jaw nna, shagrin shangang na lam, hkum tsup hkra n shalawm ya yang gaw, kun dinghku hpe e prat tup jaw lup sadi dung hkat mu, shada da ap nawng jaw hkat ai masa hte maren nga mu, nga nna n tsun lu na re. Kaja wa nga yang, hkungran sakramen du gaw, dinghku num yan la a shada tsawra myit hpe e jahkum tsatsup ya na hpe madung yaw shada ai rai nga ga ai. Ndai hte seng nna, bum ni hpe lu tawt lu kau na daram re ai makam masham mi rawng timung, ngai hta tsawra myit n rawng yang gaw, kaman lila sha re, ngai lu malu hte nat kau na matu, nye a asak hpe mi jaw kau lu timung, tsawra myit n rawng yang, ngai hpa mung n rai nga ai, nga nna Chyum laika hta e shadum da nga ai. Tsawra ai ngu ai ga si hpe ayan lang ga ai, rai timung, n jaw ai hku she lang nga ga ai re. Tengman ai tsawra myit a lam hpe i, kasa Pawlu gaw ga shagawp zawn ndai zawn ga shalat da ai. Tsawra gaw myit galu, matsan dum ya chyalu, manawn masham, shakawng shakat n rai, shakawng gawng ba, masha shazai n tai, tsawra gaw tinggyeng myit hpe shabai, pawt singdawng, n kam myit kabai ayai, shut ai hta kabu na lam tsep gawp n mu, jaw ai lam hta kabu awng padang shanan shatu, magup hpe tsawra hkam sharang, yawng hpe shi kam nga ding yang, magup hta myit mada shara shi mu, yawng hte hpe hkam sharang lu nga nna, kasa Pawlu shadum da nga ai. Anhte kanu kawa ni hte kashu kasha ni gaw, tsawra myit a akyu hpe e shani shagu tatut hkam sha nna, kunghpan wa ma ai. Lahta na kasa Pawlu a shadum sharin ai ga ni gaw, dinghku masha ni a shani shagu tatut hkam la lu na matu karum ya nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, myit galu ai ngu yang, anhte hkum roi hkam, lagaw lata hte nan kam ai hku roi na ahkang jaw shing n rai, tinang hpe masha ni kam ai hku asung jasawn ai hpe tsep gawp n ngu mayu ai. Shada kanawn mazum lam awng dang shangun mayu, masha ni hpe kaja shangun mayu, anhte ra ai hku shabyin shangun mayu ai shaloi, manghkang ni hpang wa ai. Myit ai hku n byin jang, anhte myit kadun wa, pawt singdawng wa chye ga ai. Ndai hpe anhte myit galu sha n tawn yang, anhte myit mada ai lam hpe sindawng myit hte mahtai jaw hkrup ai majaw, anhte bai tawngban hpyi nem ra ai kaw tu mat wa chye ga ai. Anhte arau n mai nga mat, shawa hpe n ju mat, myit n dang hkang mat nna, anhte a kun dinghku ni gaw majan pa tai mat na, dai majaw, myit machyi hkat ai, pawt singdawng ai, gali galaw ai, shadan n hkan ai amyu myu hte n hkru n kaja yawng hte nawng nanhte tsan gang nga u ga, nga nna Chyum laika hta Karai Kasang anhte hpe matsun da ai. Masha ni mung ndai mungkan ga a ntsa, shanhte nga mayu ai hku nga lu ai ahkaw ahkang lu ai ni re, ngu ai hpe ngai hkap la jang, ngai myit galu wa ai. Shanhte ngai hpe ninghkap ai, ngai yaw shada ai hpe jahten ya ai, ngai hpe n-gup aga hte myit hte jam jau jaw ai, ngai byin shangun mayu ai hpan shagu n hkan shabyin ya ai gaw, hpa n ahkyak ai. Ngai shabyin shangun mayu ai hte shai nna, shanhte hpa mi galaw timung, shanhte hpe tsawra myit a majaw matsan dum myit rawng jang, shanhte hpe ndai mungkan masha langai mi re ngu nna hkap la lu nga ga ai. Myit galu ai ngu ai gaw, shi hkrai hkum tsup ai hpan n rai, shada lapran shabyin shatai, bungli lu na matu tatut jahkum tsup ra ai hpan rai nga ai, nga nna kasa Pawlu tsun ai rai nga ai. Tsawra myit gaw akyu hkam sha lu ai, masha kaga hpe karum jaw ya ai, dai majaw ndai ga si hpe matsan dum myit nga nna gale da ga ai. Tsawra myit gaw karum ya na jin jin rai nga ai, ngu ai lachyum rai ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kasa Pawlu a laika ting hta tsawra ai ngu ai ga si gaw myit hkam sha ai nga ai ga si hta lachyum grau sung ai, nga nna shadum yu ai ga re. Hebru ga tsawra ai ngu ai ga si gaw, kaja ai bungli galaw ra ai ngu ai lachyum hte maren hkap la ra ai. Tsawra myit gaw n-gup aga hte grau nna, tatut bungli hte madun ai nga nna, Loyola mare na san pra ai Ignatius tsun ai. Tsawra myit gaw gam jaw nna kabu ai, tinang hkum masha kaga a matu galaw daw jau lu ai gaw, manu dan ai akyu hkam sha ai bai nna, n hpyi ai sha masha kaga wa hpe galaw daw ai majaw, kabu pyaw ai asi ni hpe hkam sha shangun nga ga ai. Zelon ngu ai, manawn ai ngu ai ga si hte tsawra ngu ai ga yan gaw, nhtan shai hkat ai lam kasa Pawlu shadum ai. Tsawra myit gaw masha kaga a kabu awng dang lam hta manawn ai myit n rawng ai. Manawn ai ngu ai gaw, masha kaga a awng dang lam mu nna myit n pyaw ai hpe ngu ai rai ga ai. Dai gaw masha kaga rawt jat ai hta n kabu lawm ai sha, tinang a rawt jat lam a matu sha myit ai jasat re. Tsawra myit gaw anhte hpe sharawt shasaw ya ai, manawn masham myit gaw anhte a hkum hpe pat shingdang nna shagrit kau ya chye ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tsawra myit gaw masha kaga a awng dang lam hpe manu shadan ya ai, masha kaga hpe tai hpyen wa tsang ra ai ngu n mu ai. Tsawra myit gaw manawn myit n rawng ai, hkrit tsang hpa kaw nna anhte hpe jahkak la ai. Masha shagu hpe hkap la ai marai shagu gaw, atsam kaga ga rai lu ai hkrai re, ngu ai hkam la ra ai. Dai majaw shi a ngwipyaw sak hkrung lam a matu shi shakut ai. Masha kaga hpe mung shanhte ngwipyaw sak hkrung lam hpe tam na ahkaw ahkang jaw ya chye ra ga ai re. Tsawra hkungga nu wa hpunau ni, anhte dinghku kata na shada tsawra myit hpe i dingbai dingna jaw ai, n hkru n kaja ai baw shagu hpe i ninghkap kau lu na matu, shada a tsawra myit hpe i ngang gring hkra tut nawng shakut ra ga ai. Tsawra myit gaw n kam hkam myit n rawng ai, masha kaga hpe yu kaji myit n rawng ai, masha hpe jam jau n jaw ai, tinggyeng myit n rawng ai, jet ai Hkristan myit jasat grau nna dinghku kata na tsawra myit jasat gaw asum jaw ai lam n nga ai. Kanu shing n rai kawa nkau mi gaw, shada jam jau jaw ai kaw nna lawt lu na matu hka ra nga timung, shada karum jaw hkat, machyi makaw hkrum, jam jau hkrum ten hta shada yu gawn hkat nga ma ai. Ndai zawn re dinghku kanu kawa ni hpe e, anhte gaw grai yu shakawn ra ga ai. Dai gaw Madu jan Madu wa a dinghku kanu kawa tsawra myit a majaw rai nga ai. Tsawra myit gaw asum n jaw ai ngu ai gaw ndai rai sai ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ari Jinghpaw lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga myit ga. Dai ni na myit sumru akyu hpyi laman hta, Karai Kasang gaw anhte a kawa rai nga ai ngu ai a lachyum hpe jawm hkaja yu ga. Dai a matu, nhpawt nhpan ai chyum mungga daw hpe, Yawhan a shangun ai laika 1, daw kaba 3 kaji 1 hpe la ga. Yu mu, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hpe ngu shamyit mi ai majaw, dai Kawa gaw anhte hpe gade wa tsawra da myit hka, shi a kashu kasha ni mung anhte rai nga ga ai. Anhte Madu Yesu a hpang hkan ai ni tai wa ai shaloi, Karai Kasang a dinghku e anhte hpe woi bang la hkrum saga ai, hkum tsup ai tsawra myit madu rai nga ai Karai Kasang hpe anhte a Kawa hku nna lu la ai, ngu ai hpe myit yu ga. Anhte gaw dai Madu Karai Kasang hpe ndai dinghta ga mungkan a yu chyut hku nna mu ai she law ga ai, chyum mungga tsun dan ai hku n mu ga ai, shi gaw anhte a mai kaja dik ai Kawa rai nga ai, ngu nna Madu Yesu laklai ai hku sharin ya ai hpe n dum ai sha, anhte hkrum sha ai gam n rawng ai, jam jau hkrum ai lam ni hta mahta nna sha, Karai Kasang hpe mu mada ga ai. Mahte ka da ai kabu gara ai shiga daw kaba 7, daw kaji 9 kaw nna 11 hta, Madu Yesu tsun dan ai kawa a lam hpe mada yu ga. Nanhte hta na kadai rai timung, shi a kasha gaw muk hpyi yang, inglung jaw na wu ni? Nga hpyi yang, labu jaw na wu ni? Dai rai nna, nanhte pyi n hkru nga ai myit dai mi, tinang a kasha ni hpe kaja ai kumhpa chye jaw mi yang gaw, dai hta grau nna sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw shi hpe hpyi ai ni hpe kaja ai kumhpa jaw na n rai hka? Anhte gaw Karai Kasang hpe tara shaja ai kawa langai mi hku nna law law lang mu mada ga ai. Nawku jawng man sa ra ai, akyu chyu hpyi shaja ra ai, alu law law bang ra ai, pyaw hpa lam nau n mai hkan ai, ngu ai zawn re ai hpe anhte hkam la chye ga ai. Karai Kasang gaw kabu gara ai, pyaw chyai ai, ban sa la ai, kumhpaw kumhpa jaw ai lam ni hpe shapying ai Kawa rai nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung nhtoi ni hpe hkum tsup ai kumhpa ni hte jahpring ya mayu nga ai. Yawhan ka da ai a kabu gara ai shiga daw kaba 10 daw kaji 10 hta Yesu tsun ai, ngai gaw sagu ni asak hkrung lu na hte nhpaw n-ya lu la mu ga, ngu nna sa re nngai. Mahte daw kaba 19 daw kaji 14 hta mung, Kawa a tsawra ai salum hpe shatan dan nga ai. Ma ni hpe ngai hpan de sa na ahkang jaw nna, shanhte hpe hkum ban shada mi, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan gaw dai zawn re ai ni a mungdan rai nga ai, ngu nna shi a sape ni hpe tsun ai. Bai, Karai Kasang gaw shi a matu nan galaw ai lam mahkra hta grau nna na a tsawra ai salum hpe hpyi nga ai. Masa hta n hkan ai shi a tsawra ai myi hpe Yesu wudang ntsa e si hkam ai hku nna, tatut madun dan masai. Kawa a tsawra ai myi hpe grau sung ai hku jen madat hkam sha lu na matu, aten jaw nna shi hte rau nga shaman ga. Akyu hpyi ga langai, Yawhan a shagun laika hpe bai nta sumru yu ga, yu mu, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hpe ngu shamying mi ai majaw, dai Kawa gaw anhte hpe gade wa tsawra da mi hka, shi a kashu kasha ni mung anhte rai nga ga ai. Lahkawng, nang hte sai nna Karai Kasang gara hku hkam sha ai kun, shi hpe rasam yu u. Na a myit masin wenyi hpe asim sha da nna, na a salum hta shi madun dan na hpe ala u. Kasa Yaku tsun ai gaw, kaja ai kumhpa nlang hte hte kup tsup ai rai nga ai, kup tsup re ai kumhpa yawng hte gaw, ntsa de nna rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a Kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai hte, kayin kaye re ai shanip rawng nga lu ai n rai. Masum, na a sak hkrung lam gara daw hta Karai Kasang kyang lai nsan hpe shadan ra ai kun, myit yu ga. Karai Kasang gaw tsawra matsan dum mai kaja ai Kawa rai nga ai, ngu na malai, adip arip rai, shangun sha ai wa ngu nna hkrit let hkan galaw ai lam ni nga sai kun? Karai Kasang jaw na, ngu nna ga sadi da sai hpe n kam ai sha, na hkrai nan tam galaw shakut ai lam ni nga sa ni? Mahte a Chyum laika daw hpe bai sumru yu, nanhte hta na kadai rai timung, shi a kasha gaw muk hpyi yang, nlung jaw na u ni? Nga hpyi yang, labu jaw na u ni? Dai rai nna, nanhte pyi n hkru nga ai myit dai mi, tinang a kasha ni hpe kaja ai kumhpa chye jaw myit yang gaw, dai hta grau n-ga, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw, shi hpe hpyi ai ni hpe kaja ai kumhpa jaw na n rai hka? Ndai akyu hpyi sumru ai lamang hku nna, anhte a tsawra ai Kawa Karai a myit ra sharawng ai lam ni hpe chye la nna, shi hta grau shamyet shana kamhpa let, anhte a wenyi prat hkrum lam hta n-gun atsam hte kabu gara rai hkawm sa wa lu manit ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Maran Seng Naw mahkawn da ai, Simsa Hkinggau ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Rang Kadu Jau Aseng dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Zupja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai a chyeju hpe shakawn let, Lana Zupja ECCD ma shapan jawng hta ma ni hpe sharat shapan ya ai sara sara num ni hte, shara shagu na hpaji jawng ni hkan, hpaji sharin shapan shalat ya nga ai sara sara num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit galu kaba rai ma ni a ntsa, tsawra myit kaba hte sharin ya lu mu ga, ma ni mung, hpaji chye chyang kunghpan wa lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka Pra kaw shanu nga lai wa nna, ya Mandalay Sing Jawn Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myi Tung Seng Bu kaw nna, Miwa Gamsan Mungdan de, dinghku de nna, 2025 ning, shataman 3 kaw na shataman 6 laman, Myanmar mungdan de, passport hte, hkungran laimat sa galaw lai wa sai, Sara num Regina, Apri, Hka Tawm, Seng Tawng, Nang Htang ni yawng hpe galoi mung myit dum nga let, yawng hkra tinang nga shara kaw nna, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Nam Um Buga, Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, n hkrum ai gaina masai, Aba Yawhan Zinghang nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, nu yan wa hte anhte kanau ni yawng mung, hkam kaja nga ga ai. Aba hkawm sa lam shagu hta, Karai Wa lam woi bau sin ya nga u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng, Zaiwu Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du nga ai, Lucia Labang Ja Seng Pan kaw nna, lai wa sai ten, Manmaw Kuku Daw kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du shanu nga ai, Hkai Ji, Sara Jangma Tang Gun hte, Hkai Dashi Lu Ja, Lushawng Jangma Hkawn Din hte, ma yan rai nga ai, John Paul Bosco nta masha ni yawng, Wa Karai Kasang a bau sin makawp maga ya ai chyeju shinggyim npu hta, shim lum ai hte sak hkrung hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Simsa Hkinggau ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 90405-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.